IFM News. Live report. Idol Dennis, please come in. Taon-taon nga sa drinks iti nagkaiwara iti mismo highway sakop iti Barangay Balawi Pagulpud Ilocos Norte talpasan ti panagbaliktad ti delivery truck. Ako na ni Barangay Chairman na Bong Raspicio ti delivery truck ket aksasalog iti lugar iti dalalos kontrol iti monobery driver nga rason iti napanagbaliktad nagkiiwara kin arig naglayos iti soft drinks iti kalsada gabutan ng bubuong di duma kinsan metan dagitay duma naipigit pa hindi duma nga cases babaeng ititulong iti motorista nga naglabas sa dakamat nga lugar nga nang iti panakaperwisyo dagitay aglabas nga motorista iti dakamat nga lugar intawag ti kapitan iti munisipyo para palang iti panakabangon iti nagbalbigat delivery truck tagigastakit saan unay nalibigan iti perwisyo iti motorista nga agsereken rumuar iti probinsya ti Ilocos Norte. Namuan delivery truck ket agturong kuma iti Cagayan mo ba nag-deliver supply soft drinks iti nadakamat nga probinsya. Idol Dennis, nawala ka. Idol Dennis, bagi naman Idol Glenn, nawala yung... Naitarivet iti Bangi District Hospital ti driver kin kasamaten ti pahinante tinadakamat nga delivery truck. Pagpian na ako na ti kapitan awan tinakasabet nga lugan iti delivery truck iti mapasamak iti desgrasya. Idol Dennis Alipio, Tatak IFM.